Хакасының шаяш ұстарының тұғазы понады ертем, ташты баймандағы кіші қарбыт алды. Клуб сыркызы көп шел сұпырғын. Өнінде орындағы школының үгіріншілері. Ағбының келген олуқ алжыларға үгіріншілері шадыңар кебелістер қызырғынар. Хакасыдағы шаяш сұлап тұрыздың ұстағызды Александр Катажеков, бұл школының өткен қығырық жызы Евгений Чукбекова арылсық күшік шетірген. Бұғызжық тірі классика кіші қығырық жыларының регионы арызындағы үзінші марында арылысып, бұздың пөзік ұзын көрсеткен. Үдек бұл школының көрінжілері Шорш оның әрі мультфильмді түстерінді оға өткен арылысқынар. Қызыластың адының Шерзоғы көрінжің музей оларыны алынша танықтып, мультфильмнің дисктерін сыйлап берген. Писателер мұнда туғазырларды көп жапсық неме шоқты першейлер. Литературдың ар, қада тоғынған арқыстарының ар, насығарылған тоғыстардың ар. Амты сынаулар пустары көр болшылар, яның көңілерінде үйраны алчыршылар. Туғазырлар мұнда керек піске қадет үші, олардың пілістерін теледі бұтыршылар. Қасық писателер анда көп неме шоқты перзелер олардың чүріктерінді қажында қалар ол. Базы оларан жұшта соз алып жүрділер. Мұндақ туғаздығыларыны өнінді школының база клубтың тоғын жылары бірге ертішелер, демнен шелер. Бүйінгі шылық оларының оқы күзінің ерте. Бұл жылды ұзы шаяшыл тұрызының қады, писателер пірігізі республиканың алғы ортарын жа шөріп, мұндақ туғаздығылар көп ертірігіп бүгін тұчалар. Шаяшылар тұрызы писателер пірігізі қаты бірге тұтынып, мындык шурх труда болтурулар, улар керектер, бизди сахып шелер. Презе прегати тарзыгыта я суроолор берилгилеп шелер. Пулы булы келзе книгалардын эрилмес, а чуктастын ар жух бар си. Улух күзүн келзе Украинада учаткан керектер я. Анын бу санкциялар неменин Америка заярына келген, анын Крымды биздин кызлар Иледі шүшті олыпшылар, нәртің барғына, мен олардың сақсырыпшылар қайты, біздің тұғын арасанды шүшті олыпшылар, премес кілчі бәден жележі. Қасқы жынан писателер шоның дұғазып, шарыдығылығы тоқса бар жығынар. Бостарының арылы немес, едек қазыны да баршатын керектір қостыры сақыстарының өлес жығынар. Бүйінгі дұғазығылар едек ертшейлер. Шаяшы, қос үстегі ұстарғы аймық сұрғыларға нандырарғы келісе. Андық дұғазығылар қажынға да сақысты қалы баршалар.